Aujourd'hui, nous allons vous proposer une esquisse de traitement oromaxillofacial avec un abord à la fois des ATM et des cervicales chez une patiente qui se plaint de douleurs qui sont bilatérales au niveau des ATM par bruxisme, notamment bruxisme nocturne. Ces douleurs s'éveillent lorsque la patiente est soumise à un stress ou à des tensions ou à une grande fatigue et elle exprime aussi des répercussions au niveau cervical avec des douleurs qui peuvent partir en hémicrâne, voire au niveau de la base de l'œil. Nous avons fait tout notre bilan déjà au préalable, nous avons analysé nos structures, quelles sont celles qui sont en souffrance, et là je vais vous proposer un traitement typique. Nous allons utiliser ce que nous appelons les techniques de MTP ou techniques de Jones. Donc nous avons repéré au préalable des tensions au niveau des muscles masséter. Donc je vais exercer une pression sur le muscle masséter en intrabuccal, sur le chef profond, en avançant le ventre du masséter par l'extérieur, et je vais, selon les techniques de Jones, attendre jusqu'à l'obtention d'une détente. Alors, ces techniques ne doivent pas être maintenues longtemps. On considère 6 secondes de mise en tension, on relâche, on effectue un petit massage et on va reprendre pendant 6 secondes la mise en tension car les muqueuses intrabuccales sont très fragiles. Il faut éviter de leur mettre une trop grosse pression sous peine de plainte de votre patient le lendemain avec l'apparition d'aftes ou de lésions. Et on relâche. Une deuxième technique va être d'utiliser le massage fonctionnel. En même temps que l'on va exercer ces pressions, on va demander à la patiente d'ouvrir la bouche, doucement. Et on relâche à la fermeture. Ferme la bouche. Voilà. Hop, on reprend, ouverture, et j'exerce une pression. Voilà. Souffle, détends-toi. Et on relâche. Voilà. Et le résultat qui doit être obtenu est une détente et une palpation qui deviennent non algiques. Bien entendu, le muscle masséter va s'explorer tout le long de son corps musculaire, de son insertion haute jusqu'à son insertion basse. On ouvre et on ferme. Voilà. Et là, on a obtenu un relâchement complet. Donc une fois les détentes obtenues, il y aura intérêt à retester l'articulé afin d'observer si on a restitué les micromobilités à la fois de propulsion et de rétropulsion et la possibilité d'avoir un effet pneumatique en décoaptation qui doit être douce et non forcée.